ในក្នុងពេលសលមិញយើងបានស្ដាប់អំពីពាក្យថាបញ្ញាពាក្យថាលក្ខណៈកិច្ចផលហេតុចិត្តអញ្ចឹងបញ្ញាហ្នឹងគឺជាសភាវធម៌មួយដែរអញ្ចឹងដែលគេអាចស្គាល់នូវសភាវៈបានហ្នឹងដោយសារអីដោយសារលក្ខណៈកិច្ចផលហេតុចិត្តហ្នឹងហ្មង นั่นที่อาจสกอลฐานะที่สภาวะธรรมอึ้งยืนสมยลฐาเปียฐาลักษณะคือจะคือสมกอลในสภาวะธรรมไหนนะได้จะตัวปัญญาเปียฐากายอริโกรุจะตับไหลทารัสสะคือสมได้ยกเนี่ยงีนะเนี่ยงีระบบปัญญา เนี่ยงี้ระบบสภาวะธรรมนั้นได้จะตัวปัญญาไหนการกิจการนะจะทำกิจการเพื่อกิจการได้ปัญญาเกิดเติบโตไวหายหนังเพื่อทางการประกอบจึงเพื่อทางบ้านนั้นได้การล้างกำปองประกอบบ้านหล่อนั้นได้จะตัวพอหนังคือจะตัวพอละ หายมือเตียนประตอดฐานคือจะหัดจิตนะจังหัดวิสมานองเพื่อท่าไปใจในสภีวะทอใต้ไปใจนี้วินเนกี้ในจวบหนังปัญญาจังเกิดหนังไอสกอลท่าเอาไว้ได้เจตัวสภีวะทอนุคือหนังเกิดติดตามลักษณะกิจพอลหัดจิตลักษณะกิจพอลหัดจิตอย่างบนอย่างนี้ ได้ทั่วกิสกอลฐานนี้ไอ้เจสพิวทอจังสพิวเวได้จะตัวบรมัดคือรอมมวยนั่งมันแมนเจสพิวเวคือจะตัวสามัตเตยเต็งเนี้ยเปียธาสามัตเตยโดยจะเปียธาสัตธาบกุลไตรปราวนั่งคือธาเจวัตโธเดมิมิยินอัตมิยินโดยเจียเปีย ก็วิเฮสลาจะอ่านนี้สัตย์ใจจะสัมปติจะตัวปัญญ์นะเมื่อสัพเพวทอได้จะตัวบรมันคือสัพเพปะนังเพเนจสัพเพปะนังปิจิสัพเพเดปะนังกระมอสัพเพเดปะนังดานสัพเพเดปะนังกายนั่งสัพเพเดปะนังจันนั่งจะทอสดได้มันแม่จะตัวปัญญ์ มันไม่เกิดตัวสมัติจังขนองเปรตนี่ยืนบานสกอลในปัญญารวยเฮยจังในขนองกัมพีเวสตมิยะเพียบใบลงเมียนประเจกธาเมื่อหาปัญหาคือการสัวธากระทางเพียเวตับปีกระทางเพียเวตับปีบันในธาปัญญาตาบกโกเตยจำรานโดยมันได้ จังบางยื่นบางสำนวนนี่ยื่นอาชัวสิกได้เยอะบางเพียมท่าปัญญามันเดินการล้างโดยไอ้เองเต๋คือปัญญาในการล้างบ่อมปีการอบรมหายพิวันนี้หรือการจำรานหายการจำรานปัญญาได้เกิดตัวบิปัสสนาปัญญานี้คือมันเดินแจ้งตายจำรานปานาปัตไนตามแต่เจตนาเคยหนึ่งเต๋ คือจำรานตามใบบอดเติมตามขบวนดำราได้ประสัมปนโลกบาลตรงพระสัมไรเฮยมันเดินเจตปาณาปาณไหนตามแต่เจตยิงเต๋คือปัญญาเมียนกายจำรานตามลำดับตามลำดอยหายปริปัตเตกะเหมาสิกได้ปันบัตตามลำดับจังบาลจำยิงเดชจันเนีย ลูกบานชลอยหายเจียเพียสาบาลัยธายัตมาอิมาเยปัญญาเยคันเทียยตนะเทียโตอันติเยสัจจปะเรสมุปปาตีติเพตีทอมเมียภูมิไสยละเวสัตถิเตวะ
chất tạ vi sát thị chà tê ị mà thuê vi sát tử dư mù lăng chất thệ vi sát thị căng kha vi tạ nạ vi sát thị mẹ kia mẹ kinh nhiên nạ tê sản nạ vi sát thị bà đê bà tía nhiên tê sản nạ vi sát thị nhiên nạ tê sản nạ vi sát thị tê ị mà phanh chạ vì sốt thì dô sợ rầy răng tắt má ê tê sâu phù mị phù tê sâu thò mị sâu ô ca hạ bà rê bà chá vã xê nè nhìn nặng bà rê chê giang cắt phà mù lẹ phù tá thuê vì sốt thì dô xăm phá tê phà sởi ra phụ tá phanh chạc vì sốt tử dấu xăm phá tê tê nẹ phía vi tạp tì ní chìa chùm lòi lòi tòm nâng biết tha cả tháng phía vi tạp tì bởi chìa phía xa khả mai dừng bởi thả phanh nhá nâng nguyên sức đầy bất hạng đàm dân, để mình bị bất bất đàm nó bất hạng chồng, bất giác mà nó bất tác mà. Mình này thà, thoát tăng lá nhiên bộ phết, cứ khắn, ai giác tấn á, thiệt, ân trí, sạch chạc, nâng bất đích một bát tiệm, chỉ à rõm, chỉ phùm, này chia phùm ở bọc bà nhà này vì sắp thị tư giáng cứ xây lẹ vì sắp thị muối chất tạ vì sắp thị muối chia rực cul ở bọc bà nhà vì sắp thị tầng lai phám cứ tập thị vì sắp thị chất tạ căng khá vì tạ nạ vì sắp thị mẹ kia mẹ cái nhiên tết nào sợ thế bà đê bà tía nhiên tết nào sợ thế nhiên tết nào sợ thế phạm chìa sợ rầy rạ cứ chìa tư bà nhà tru hát ảnh ná tru hát nục bà nhà cứ yêu kêu cho có bay thưa nơi ca sân xong nơi nhìn bà ẩm nái nơi ca riêng nâng ca xua nông thoát đai chụp phùm hai trời nhắn nơi vì sắp thị phí đai chụp rực cơn ai đọc bởm hai trời nhắn nơi vì sắp thị phám hai chấm ran tay, ở đó bơm hai chấm ran tay. Chẳng đây ní, cứ khiêm cả nát mà khiêm nông cực kín, đám bây sân kia chỉ phía xa khám ai dưỡng ai xua sạch đám. Pánh hà vị phát sản án ní, pánh hà, miền thôm, miền rực côn, miền tù, miền bấy, miền thôm, miền rực côn, miền tù. Tuyết hà thôm cứ chỉ chọn thân nạ, cứ chụp tí cần lãnh để chất dương tí trộn tại nhà lướt lãng dọa mô phía xa rộn à đôi chìa cách đấy kết thập khung sọc kết thập khung sọc mà hai chân trộn nông khung sọc ấy ná tại nhà có bầy tí xa rộn à nơi thoát đai chìa khung của dạng nông thì chấm kết thập khung miên miên phà mùi khung khung khắn ai yết tận á thiên ân trí sạch chắc có được một bàn nè cứ miền thùm đó từ cả mùi thùm chẳng thùm mùi muối xuất tái trời cá sạch tế nâng phai nhá nâng ạ lực là ứng dụng mò rồi lấp hai nâng phía chà rằng á đôi cho thùm nó sốc đầy tơ bị chia chân ở xoay nơi địch nè
biết thả rực cửa chẳng biết thả mù lăng rực cửa hẹp để nôm ai cao tài nhà từ sau vì sắp chất vì sắp hãy biết thả sở rầy rã đại chế tu tài nhà tiền phạm sở tập thể vì sắp tích đầy dưỡng đã bỏ đi sắp sự đầy bồ tát này ca dồn càng tha về ta nặng về sát thi sự đầy bồ tát này nhiên đã còn lo ngực đầy sòng sài mẹ kia mẹ nhiên kia nặng về sát sự đầy bồ tát này nhiên đã đằng tha phái nhưng mà mềm phái tập đầy tập ti nhiên mẹ kia nặng về sát sức đầy bồ đề xuất nấy cá phần nệ bạch nấy khẳng nhiên sức đầy bồ đề xuất nấy nhiên khẳng nâng cá phần nệ bạch nhiên tiết sinh nào xuất thị sức đầy bồ đề xuất nấy cá khơi nhìn nhiên nhưng chẳng rương ra pram nóng cứ chết tua phà nhà nâng ấy hơi xa rầy ra nâng được chạy nhé phụng của muối rực cơ phí tua bánh nhá trăm bậc cô lê thơ chẩm ra anh bánh nhá nâng ạ lục thà phí muối cứ dương trừ riêng hai xa xua nông xóm nạ lục phí phụng nâng ở rộm ta dương trừ chẩm ra anh dàng mấy ấy dàng mấy nâng tôi sẽ cùng rộm muốn hai xong át xa lần chật chẳng phía tập phúng lúc chạy tới chìa rõm nhưng chết tập bay ở rõm khóc rụt khăn phrám ai dạy ta nát đọc phí thiết đọc phẩm bay ân dì mà phây phí sẽ chạc muốn và đây chắc một phát tẹt đọc phỉ bộ châu tớ nhìn chất sắp bấy tiền lục ở dưới tiền lục vật ra sắp phục nhìn chất sắp bấy nâng ở rõ mai đây trái chất sắp tế nâng phai nhán tớ là lấp tớ phỉ cha rằng ná nâng khó tăng chất sắp bấy nâng viết tham mưu quy giá sau vì sắp chất vì sắp ta tầm này dần vậy đại chỉ được quân từ riêng nơi mùa hơi từ tầm át sau hơi đằng chất chẳng biết hạ sau vì sắp cứ sẽ bây bỏ sắp này sau cứ lục cổ đòi khăn lực ở lấy cứ sau buồn viên pha để mọc hạ sang rạ sớm cứ sớm thật cùng rưỡng tam vật hạ bót mong pha để mọc viên vật hạ bót quý rơi mọc thầy phần phí ní lúc tầm đáy tầm đáy tầm phú phí khẩu nâng kia tì mùi ai hồi ta ta mập đọc thầy ân tri dạ sang rạ sớm thích đáy bò rạ sớm cứ ca thằng rưỡng ân tri phần mùi miết nê chạy đào A chi viết bỏ đi sắp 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 nó lục dì lục ta bỏ đại rực ta nâng ạc rực sở đại kia tiết xuất tây là ní thì sợ đỏ có dương riêng sâu có dương riêng lét tới tam giả khá bọt để dùng miên đôi chia giả khá bọt đọc hai nâng sắc xa ông phí cắm bọt phái sắp phù xó phái sắp à phù xó phái sắp tạm bây tạm ạc sở nạ đọc ní ạc bàn bồ rực sân nâng hai sơ vi sắp thị chất tạo vì sắp thế cứ sẵn nơi dốc sẵn mạng bắt chàng phẩm bầy
ធម្មជាតិសមាបត្តិទុតិយជាតិសតិយជាតិចតុតិយជាតិអាកាសានិចយតនៈវិញ្ញាណិចយតនៈអកញ្ញិចណៈនិរសញ្ញានិរសញ្ញិយតនៈសមាបត្តិ8ហើយព្រមទាំងឧបចារៈដែលបានរំពីក្នុង ອີ່ຈັ່ງຫາຖ້າຈັດຕະວິສັດທິອ່າອີ່ຈັ່ງບັນຕົມປີການຽນໃນພູມສຳນັກລູກອາຈານຊື່ທຸມລົມຕຶ້ງແຕ່ຍັງສັນຫາຍນັງຈັດឲ្យບໍລິສັດໃຫ້ສອບໃບຈໍາລານໃນປັນຍາຕໍ່ລຽງໃສໃຫ້ຈໍາລານຈັດໄທວິສັດທິຈໍາລານກັງຄາວະສະນະວະສັດທິ เนี่ยเพียงเนี่ยมีเจตนาวสัตถิเปรปติมีเจตนาวสัตถิมีเจตนาวสัตถิเนี่ยเจตบ่ตาลบัดมาเติ้งบ่มีสัตวะสัตถิเจตบ่าคือรุปุลนั้นนี่คือจำลอยจำลอยในក្នុងบาลีนั้นลูกคล้อยทางจังลูกจังคล้อยทางจังปราบดอนเนี่ยสู้คือกระทั่งเพวิตัปปี นังปัจฉานังสัจจะนี้ในเหล่าក្នុងពេលនេះសលហើយនឹងចិត្តគឺព្រះអង្គបកណាលោកជាលោកតាបានសិក្សាកន្លងមកហើយតែក្នុងពេលនេះខ្ញុំក៏ណាស់មកភាពនឹងប្រគេននៅទេវសទ្ធិដែលយើងទៅរៀនបន្តអំពីចិត្តសទ្ធិ ហើយនឹងពេលលក្ខសទ្ធិសេចក្តីបរិសុទ្ធនៃសទ្ធិសេចក្តីបរិសុទ្ធនៃសទ្ធិគឺបុគ្គលមានប្រាជ្ញាឃើញថាអត្តភាពគឺដែលជាទួសភាវៈទាំងមូលនេះមានត្រឹមតែមានរូបដែលជារូបបរមមានបរមម នឹងជាទូសតនឹងជាទូបុគ្គលនឹងវចានាទៅលើអីវចានាទៅលើអារម្មណ៍ទាំងចិត្ត3នាំ3នឹងសិក្សាការកម្មយកនៅវិធីអប់រំចិត្តអប់រំសតិបញ្ញាខ្ញុំកណានឹងសំដែងអំពីអារម្មណ៍ចិត្ត3តើអ្វីខ្លះព្រោះធម៌ទាំងចិត្ត3នោះ นังบ้านบอกที่อารมณ์ในสติมันปัญญาจึงเปรียบกับขันธ์5อายตนะ12เทียบ12อันเตรียมไปปีสัจจะรวบรวมบ่า12ខ្ញុំក៏ណានឹងប្រគិននៅខន្ធ5មុនខន្ធ5មុនចឹងเปรียบថាខន្ធ5 ขันธ์5ปัญจขันธ์5ขันธ์ทั้งหลายปัญจขันธ์5ขันธ์5รูปขันธ์1เวทนาขันธ์1สัญญาขันธ์1สังขารขันธ์1วิญญาณขันธ์1 ຈັ່ງເພື່ອຖ້າຮູບຂັນຄືກຳເນີນິຮູບເວດນີຄັນກຳເນີເວດນີສັນຍາຄັນກຳເນີສັນຍາສັງຂາຣຄັນກຳເນີສັງຂາວິນຍານຄັນກຳເນີວິນຍານນີ້ມີ 5 ຄັນ ຈັ່ງຢືນບານຄວາມໃນຮູບຂັນມົນນັ້ນສັບແຕ່ຈະຮູບບໍລະມັດໃດນະນັ້ນສັບຕະບໍລະມັດໃດແມ່ນສາມະເຕະເດສັບຕະຮູບບໍລະມັດໃດຍິງໄຊຍົມມາຖືຈະອໍມຕ້ອງການຈໍາລານຸປັດສະນາ
chẳng dừng tới có biết thả rù để lúc xong tay bỏ mô mơ ở rùm chỗ kia lúc hai trăm thì rút tới lẽ cả nặng ở rùm kia cứ cá bài kia rút bỏ tay tay rút phẳng không chết để bài kia không chết thả rù không chết nạ bài kia không chết nó thả rù chẳng mồm phê rút bỏ thiết ai rút bỏ tay tay rút phẳng chân rút miên lo tới tùy rút đại chế Phật Thiên cứ Maha Phuta rút nâng Upa Tuyya rút Maha Phuta rút cứ chế rút mùi thông đại ca làm bạc phát đại chế Phật Thiên kia rút nâng Upa Tuyya rút cứ rút đại châu tơ a trai nâng rụt thống Maha Phuta Maha Phuta rụt biến phần mãn biến buồn chắc thống Maha Phuta Maha Phuta rụt đây giật thống nâng biến buồn lúc chạy tới tam thiệt đàn viên lực nông trà dưỡng tư nhiên bắt ở vầy thiết à bao thiết tây châu thiết vi dô thiết bắt ở vầy thiết thiết đấy đàn miên lẹ cả nạ rừng né thiết đấy thiết ná đàn miên lẹ cả nạ rừng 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 hái thiết đấy à bao thiết thiết tất thiết ná đã miên lẽ cả nạ rìu chú chìm xa ấm hai thiết tật tây chú thiết thiết lương thiết ná đã miên lẽ cả nạ đáy hai thiết lương vì vô thiên thiết tròn thiết ná đã miên lẽ cả nạ là hỏi nâng thiếp chào nâng thiếp bò rà mát nâng nông trái rạ dưỡng tăng vào trong sát ở trong chư này sát tay anh cần miến thiếp buôn dạng đi đại dịch kia rút bò rà mát tay bờ lúc chai tay kia xâm phía rạ thì hai ta xâm phía rạ xa xâm phía rạ rạ bọc luôn kia xâm phía rạ để dương lọc đọc thì muốn nốt hạ kết đấy lúc trái tham biên một thấy cứ miền sọc kết đám hỏi nâng miền khuôn khu bá kết phạm ở giáo xa nâng chia sầm phía rẽ thế nha chia sầm phía rẽ chia cả rã chia sầm phía rẽ hạp báo bởi trái chia sầm phía rẽ đã bọc thật miền đọc quý miền bắt tăng bà mát ra hốt đông bắt tăng màu đọc quý chiếc lưỡng bài trái chia sầm phía rẽ miền bốn miền sân sát bạc phí trẻ đáng cư để nhanh trái bài khả mạng chiếc chó bài trái chia sầm phía rẽ bọc luôn cư miền bà muối cư miền bất hàng tâm đã biết tạng cho để bọn làm thần lưới chạy đào nâng a sa sa pa sa sa biết tạng cho để đoàn hàng thần chốn lúc trai chia dần phía rẽ nếu cứ trai đẻ cả rã đại lịch lãng cô lãng tai tham thức đầy phật nú đại chế bò rả mắn cứ mình trai chẳng thề cứ trai trống tài lẽ và nặng buôn rừng riêu cả đại lào nâng chế rút bò rả mắn thiết ni cho hai thiết thông thiết bạc cọt Maha Phut rụp nâng biên thiết nâng biên rụp một thấy buôn thiết hai ủ pha tì rụp rụp châu tơ à trái ai mẹ nơi chìa mùi nâng Maha Phut tạc nguyên một thấy buôn
đồng này đi phú cứ trống và xa xa rút phàng thì xa xa rút bướn phú ca xa rút chia rút tí chi vật hạt xa dạ rút muối chi vật tạ rút muối à ha rút muối phá rạch hết xa rút muối vì nhắc về rụt phí thì ca là rụt bấy lẽ cả nạ rụt buồn nâng mà phải buồn á mà lâu sống về nhẹ và xa ta rụt phạm. Thì chẳng biết tha Phật xá khi chết thịt đầy kia xlá. Đầy kia xlá này thu tắc. Đại sầm rạp lốt bằng chân là khơi nở vấy, phát nở vấy, đâm nở vấy. Đại ở vấy một phát. Nhìn phám. Chắc khô Phật xá tiệt. Muối. Sao ta Phật xá muối. Thiên Phật xá muối. Chư và hà Phật xá muối. Cai Phật xá muối. Chúng chẳng chắc khô bà sát ta rút. Rút cư chắc khô bà sát này cư tầm đau dấu. Thô mà chết muối đến nơi trong thành đá của trời. Ở riêng đôi khắp bà chạy vậy. Xâm rác khơi. Nơi bọt thốt để mà bắt một nền. Sát ta bà sát cư tầm đau dấu muối. Đại sầm rạp lưu sâu sầm lệnh, cửng bổng phóng, cửng lưu sầm lệnh. Nhưng thần thang trong kia ấy, đôi kia tình chiến, vùng tình chiến, nực không thể kia diễn, anh nâng sầm nhạc lưu sâu sầm lệnh. Mà nó để lắng cực nhiên là nâng thế, mà nó để khắc cực nhiên thế, và xa tử nâng ngô. Sầm rạp mưa, mà nó khắc cả lắng ạm mê và xa tử. Nước lòng ở lưu, ở miền sao tập xa thế. Nhạc quá của mình chạm khâu vật xa, nhạc lòng của mình sao tập xa. Vậy lúc, do ở lưu nguyên thì chết đi được khi ấy. Nhìn này có này, mà bóng nơi kia vẫn là mưa mình khui. Nhìn thì chết, mưa thật khui ngủ hôn nhân. Còn đạp mình lưu rõ. Anh đang mong phía ấy, làm mong phía khuyên tạp xa nó. Chạc khô tạp xa, nâng xó tạp xa. Khiên nạp tạp xa, tư tầm nơi dô. Thích đây chạc xa này thu xa đây thất nực nâng tầm mọc. Nguyên chương xoắn thán đôi chì chương vô phê. Tầm ra không khẩn. Mùa tiết chi và hạ Phật xa. Cứ thân nữ trong một đàn đám trong đáp đâm rút tiết. Mùa tiết cai Phật xa. Cứ nữ phinh cả điện cái bị lên cho bỏ thốt na để đọc Phật cho những gì cái. Đôi việc sợ để đọc Phật á. Hãy nâng phải cho mình để đọc Phật. Nâng vì mình đã tui ca truy chấp ấy. Cái vì nâng sắp tầm hiện nay. Nâng có khuyên và xa phải rút đây. Như tập này hô tam này. Tập báo yên. Tập mòn. Nâng có khuyên và tui ca truy chấp. Cái này thì nâng sắp tầm nhiên này. Mình chẳng ca để đăng cái đáy đăng để chạy. Sắp xa là cứ mong phí cài và xa xa rút ấy. Lời dừng nghĩa bệnh tháng. Nâng chó bác phạm. Nơi vì xoay rút ưu kỳ tha khui kỳ rạ rút. Xoay rút cứ xâm lai giấc ở rộng.
miền buồn rupa rom sati rom santi rom rasa rom bơ bẩm bay ở miền pram thọt tập tiệt rom một tiền rom cứ rup rom cứ sầm lên rupa rom rom cứ rup sati rom rom cứ sầm lên santi rom rom cứ khấn rasa rom rom cứ chiết thọt tập tiệt rom rom cứ vật phật pháp hành cai tại nông thọt tập tiệt này lục trái tư miền bảy đầm nói này phật tập bảy thiên tây chu thiên và diệu thiên áp bao thiên mình miền chia sẻ không mà ruột mình có bảy đăng tam phật cài thế cứ có bảy đăng tam phật chật phật tập bảy tây chú bì dô bọc bách đăng tam phái cái bọc bọc chô tới cuối chế ra rút và xây rút trong ốc nghiệp đó tới trong phơi rút tại phát tập ấy tây chú bì dô xong cuối chô tập nông phát tập ấy tây chú bì dô đàn miên khu nông mạ phụ trạc chú chấm nơi trăm tại bốn rút phá rõm, sát phí rõm, quán phí rõm, rác phá rõm cứ nơi trong thai rút xong lên lần rút và nặng cốt vô thả áp báo hát ở vây mình mới dịp thoát tập phía rộng áp báo tất để dương hai pra tập ngay dịp xâm ở phê để vô hà thế bởi vì dưới tâm thức vô rõ mắn cứ chữa rút là ít nha cha dư mình ai phát nâng là bao bàn tế dương phát sắp ngay để xa mà lấy phát tập vầy thiết ta là sai nực nóng tập nốt và xin cho không nên phát tập vầy à sai nực nóng tập nốt tế cứ tha dư mình ai chăn bàn lời dư mình ai phát bàn lời rút là bao nốt chia rụp ất na lúc bán phô thả à bao ni và xuân dự viên thiệt đây ở xoay nâng từ lúc tam tầm đường tại à bao thiệt tất do tự đạo lực nông cáo rực cục bê rực cục chan rực cục chăng nâng thiết tự ổ vô rụp nó chia rụp ất na bán được hàng tháng rồi không mà rụp đại dương ta sắp ngay về sau nay này bắt đầu về thiền nâng dương tì à to để đàn nay này cả ba ai đo hàng cài và to được hàng nóng khuyên dương đi cứ vừa miên thiền cứ ở sai nơi nóng riêng ca dương sai bắt đầu ở miên bắt đầu về miên tề chưa miên nhiều nữa sai nơi chúng vẫn đang phao nâng hai đại dương ta sắp ngày để hai thật tật tật nó cứ dương ra đời ẩm mát này thiết tật đại chậm ra lạnh và hốt đại dục kêu cho khi giờ được vô ra chăm tha áp bao tật tật và hốt nhằn xuyên chia bệnh chay là hốt đại nhằn ở phần nhạy ca lạng bản nâng phô tật đại ẩm mát này thiết tật và xoay lạng tràn tại bản dòng phi ca phát nó cứ việc xoay nâng thiết đầy tiết đại ai phát bản nó tâm nay dự thiết đầy lịch lưu mình mê tâm nay dự thiết đầy ca phát gì nè lịch lưu lại tại vì bà cót đầy tràn lãn khi có xa mặt tế bà thả nè phào tại nập nông chấp nông ở miền ấy miền đấy miền lưu miền chọt nập nông chấp nông lấy dưới này xong cắt cho tất cả rút quy tiết hai quốc cái rút cứ thiếp
ภีวรูปอัตไทภีวรูปรูปภีสตรัยรูปภีสตรัยบริสัทภีวรูปรูปภีบรอรูปบรมัตนะนี่รูปภีมีนี้มีนสตรัยบรอมีนเตมีนภีบรอมัตคือภีบ đại dương tu thả cây pháp tu chỉ tu phải nhập đi ta phải nhập đi sẵn đây chân ngon phí bình chất nếu khi vào rút tầm nghiên rõ còn nên thịt thịt trái thịt pháp ngôi tiết hát tầy dạ rút cứ sẵn đây giấc chất là xa bé đốn bởi chút đây để nơi nóng bế đông chất tí cả lãnh cả lãnh này chất dịch tí ở rãi này mà nô thiết nâng mà nô bởi nhiên là thiên hai cả lãnh nâng chứ cả lãnh trô trông nơi chất cả lãnh cả lãnh này chất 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 sắp rồi muốn buông cứ chất chất sắp rồi muốn đó khi phải nhìn đọc chánh cứ cả nơi nâng hấp tí và thổ rùm hát tự do thổ lu chia cả lại tro trong chia đi sai chia tia trái này chặt để sầm lạp cả lại nơi nằm ngõ chi vật ta rốt rốt cứ chi vật chi vật tận thế cứ chi vật không chết đa ra xa nơi ta hạ chết tự rốt đa ra xa rốt cứ riêng cai cần mua những ao biển kê ri già luôn nơi mình ở bãi kê mình ở phố mình ở bắt bòn nè nên chỉ vật nó có chiều pa thì vậy đây à ha ru cứ sắm đai do ao chia nè ao chia cứ sắm đai do ao chia áo chia nè đại diện mua được phô tô tới ấy có kia có cân tới là xa chẳng này kiệt xa chẳng hai kiệt xa kinh ta rất tóc tay chẳng ổn áo chia nên còn bài giờ là lực nông ca gì bên đây khá cái lực nông à tương tình châm sạch châm chiêm châm chẳng xa kinh ta ổn áo chia rồi vậy chúng ao chết là ra sát pháp thế nè ra sát cứ chỉ rút kia để phá mình cái gì phá nâng chi và hạ bát tát nè nè ra sát phá nâng đà nâng ra sát rút kia để viên chu phái phá em tam em mà phá nâng đà rút nâng nâng hà ra sát rút đã ao chết bia sai chính ban đây ta cân ở hỏi tập kia cân ở hỏi chạy sai tinh liên sai tận ở hỏi tâm liên sai tận muốn hay ao chết nhưng dần từ lòng nghĩa ra sân ao chết rút vật này thành đây vật kia lên vật chấm nó ra vật nào trong giật lòng ra sát nâng ao chia phá rạch khê tờ rùm phá rạch khê tờ rùm rùm bà hào rùm cùng nọt ní rùm cùng mọt bà hào bà hào rùm mọt rùm tự chi bà hào bà hào nâng chúng ta cái hai ra các tờ rút, chúng ta hai phá rạch tờ rút rút tờ tư và hào với nhát tờ rút cứ tầm đau dốc với nhát tê ca, với nhát tê ca tầm ra nơi cài với tê với nhát tê ca tầm ra nơi việc cha nơi tầm đầy chúng ta cài với nhát cứ tầm đau dốc ác ca nhọt nhỏ nơi không cài để ở đây giả bọt
nhọn nhọn để đào tròn quỳ nó nâng cao nhập tệ tệ nhập tệ cứ cầm đánh cả phun loan lưu lao thầm lệ chấm thầm lệ kia rụ cả hà muốn việc cao gì nhận cả bình chênh nực chó ở chênh mọi loan lưu lao nâng kia tươi chê bình nhận vì ca ra rút bay phía prai phô nê rút vì ca ra rút prai phô nê rút prai phô nê miệt bay là hút ta rút là hút ta ngô rút ta cam mạng nhật ta là hút ta phía nê rút đại sral rút sral Murtaru rup tôn Kamanyata rup rup kura kangi Nhưng astralan là hát Chiếm thun Chiếm đà thật bán Đệ nhị phê nhị đâm bước của phu sập xa rập phu sral rup nấm Hai tất thư mệnh lãng đâm chứ sral Chiếp sral này rồi rút tôn bọt đáy bọt chương áo tầm bốc áo thôi trôi nghĩa chơi nghĩa nằm ở lọt luôn nó bán hóa kia mình cắn rút vô đó ta nghĩa nế ai phải ai đi ai cắn cho cặp ca vừa nị vừa nụ bán hóa nếu sao ta rút vậy nâng kia rút bò rằm mạng á lẽ ta nạ rút buồn rút bà xa ốc bạ kẻ giáo ca thần xoam nê rút rút bà xa xoam đa tê lầm nó nê rút rupa sa chia rata ka cha krom priya ni ru rupa sa anicca phiep man tia ni ru nicam trai skwal num che tu lakana rup num khmien samot tham ni pu lakana ni kron da che krueng samkol nei rup tam thna rút còn lo mà hỏi á, tôi dưới thơ còn có tâm mặt rút mình nó một cha khô ca rút trong ốc mình nó nâng tâm lai dạy lạc nạ rút rút phát ra ôi chì dạ chân rút nó có tập bông ca khô ca là mấy mà hà phụ tạc nó phá tì dạy rút tập bông đấy để dưới cho năm này dạy thật ca lạc âm phụ tạc phê phê khăn ạ sắp đi cho tôi chấp trong tay người ta tầm bốn nguyên phô sớt đôi cho sắp bệ rước có đôi cho bệ là ngộ hơi tôi bởi dương này dì từ cao ca phía phía vô rút sắp chạm ở đây vô tôi cho lúc bệ hơi là lúc không phở đoàn hơi là chết sáng chốt nóng bệ nâng phân ná rút cả là lẽ của phần năng bà mình chẳng tin chứ do sợ dương ngôi tự sái do tự bay trái kia trong bay trong viện tới hơi chào lắm còn bơi trong viện trong môi trong viện tới vì mà năng tự phai sợ sắp nơi có tà rắc và rút phim hơi do tự phai đi trong bay nó bay trái kia kia tới còn bây chẳng biết tới cháu còn bây chẳng biết trong mươi chẳng biết còn lúc nữa vừa là ớt mà chẳng và nhắc hai ca là lẹ nâng ca co cây này rồi mà ba mình bơ ngay một chiếc lao một thứ anh thích co co hôm ôi chết tâm liên sạch hai âm của tẹ ôi ba mình bơ ngay một chiếc rút nắng
miên tần tham miên phua đôi kia sầm nò rồi lý sầm nò phu sạch kia kia hai quay xe đôi kia chầm rĩa sạch chầm rĩa sầm phốt trầm phơ hai mặt tiết đông hai khăn nẹ trầm phơ hai mặt tiết bạch mây pram ba tốt tờ khăn ba mũi tốt mà phí chín phí hai quay nhà ta tha rụng nâng hai ốc rụng quá xa ốc quá trẻ dạ ca sân xóm ca ca lá ca rị lá nê rụng rụng quá xa xoan tập phê đâm nó to nâng ca chạc hô ca sao ta ca khiên nê ca chi vã ha chết tại cao to to lò hốt đó tinh rưu riêng trai trong ốc mình quá tây chết sợ sợi tây chết bỏ rõ nâng hai ấy nâng hai rưu phát sát xoan tạp tay nè rưu để to to nê tầm vòng bàn phần nâng nâng lẽ cả nạ mà con thầy đó là cao tinh máu tăng chắc rong rìa là hốt sọt cây tinh bạc kêu kia chạp đọc quỳnh máu rụt quá sát chạy ra xa đọc quỳ sạp bài trí rụt quá sát ảnh để chạy ra thế nên chẳng cả co rụt là hốt đo rồi lùi ọ nguyên lẽ cả nặng buồn to nâng kia lẽ cả nặng này rụt chẳng dừng xông vô thả rụt một thầy buồn này ban thẩm đại mạnh ní liên phát xa tổ rụt phạm kẻ đá mừng lẽ cả nã rụt buôn trực hàng chồng lúc hai tha ô phá tia dạ rụt rụt cho tơ ả sài nâng mạ phụ tạc đang bay xuân sạm có nâng phơ dịch đầy triệt thiệp đấy hai nâng thầm nạ tầm nám à xoay được thêm đấy tức đọc bàn bạc miên thêm đấy tầm nám của mình đọc giang nam mình tầm nám tức đôi chiều pha xì rụ đấy chiều maha phút rụ ba phát trở vay ở pha tê chư vì dư mình miên tế ở pha xì rụ chẳng ốc một thầy bốn cô mình ai cao lãng bàn bàn rồi rồi rụp trong ổn nóng vì ạ xoay nè lưu phèn đầy phèn sức phèn lưng phèn chó là ngài và xoay trên đây sức tương cho mình miễn tế nâng rụp trong ổn nóng mình đâu như ấy vì ạ xoay như ấy đây tầm nạp nóng đầy nhé và đây miễn ban miễn tầm nạp đó là lưu đầy nên cho bởi đây miễn tế tầm nạp tất đầu lưu ấy yếu mòn chẳng thầm nạp với ác rai đang khán đây giảm ná ở phá tế với ác rai đang mạ phụ tạ bởi khuyên mạ phụ tạ tốt khuyên ở phá tế với đây chẳng chắc bị trong sọ đó bạc chứ miên rút ngồi thay phạm bệnh nâng kiểu ả rộng bò rộng bát rút đi nguyên lẽ và nắp cách phá là hạt chất đại diện trấn giờ một khu cả bò rì cầm khu tốc nông chất lời đam bây cầm oi bắt nơi thực đầy sáng sái ai bắt thực đầy sáng sái đam bây dân sổ thả chia tư tập hi và rùm nhưng mà nà nâng phá kín lẽ và nắp cách phá là hạt chất này rút tương lai tới 8, cầm phí Rập phút ở sát nà lúc bàn thầm đáy Lẽ cả nạ nà thầm nhiệt buôn cả nà bậc kiên thầm nhiệt buôn cả nà miệt bây cả nà bậc kiên thầm nhiệt bây ta mặt nà Mà hát phút tử rụng Phát tờ vây thiệt Miên lẽ cả nạ rân Miên sợ phía kiệt tí tầm có nơi thiệt tầng lai đột tầy miên kỳ rìa trò trông
nơi thiết tập xây chiếc họ chứ tha mình lẽ cả nạ rấn miền thiết chiếc tí tầm con nơi thiết đỏ xây chiếc cấy miền kể ra cho xuống nơi thiết tầm lại đỏ xây chiếc họ. Miền áp báo tê chú vô dô chỉ hai chất này khánh đầy kết đầy áp báo miền lẽ cả nạ chiếc sao sai tư phình ca chả lẽ cả nạ miền kê rì gia chẩm ra ơn nơ rút đọt tây nơ chết đọt tây chiếc cấy miền kê rì gia con tục nơ chết đọt tây chiếc hòn tê chư miên thiết đất tây bấy bắt đầu vấy tê chư vì dư chỉ hẹt chật tê chư thiệt miên lẽ cả nặng đài miên cá đất trầm ấn riêng cái thiết đất tây mà ai xoay chỉ cấy miền kia là giá bà khôn áo nó phép tuân phân nó thiết đọt tới chiếc hòn miền phát tờ vấy áp báo dê dô chi hạt chật dê dô thiệt miền lẽ cả nạ là hỏi là hỏi miền kia là giá bọc hẳn ra xa tốc nơi thiết đất tây chiếc cánh miền kỳ giá nôm tới chun tới nơi thiết đất tây dân ca dân tổng mùa ní ở bộ phật tử ba chiếc phòng hãy lòng tôi ní dương bàn sắc xá ông tì là cái nạc cách phòng hãy chân rập bá hộp ba tì rụp nập hãy buồn nước nông tin nít nâng lược ông tì bà sá tà rụp prám nhộm mò xâm đầy cứ bà sá tà rụp miên prám chạc khô bà sá tà muối sá tạ bà sá tà muối khiên nạ bà sá tà muối chiêu bà ha bà sá tà muối cai bà sá tà muối trong tiết ha bà sá tà nít cứ lúc xâm đầy dọc ai dết tà nạ xâm ra tổ tuôn nơi xâm phót đăng nở rộng chân kia tập bà sát tà rụp cư chìa rụp mùi để dựng bàn tạm hỏi thà chết cư chìa vật hộp mùi nực nông khnê nhé để mình dần thàn đôi chất báo cháy xâm ra tổ lọc bằng chăng khơi nhờ rụp chạp khâu bà sát chạy khâu bà sát, miền bà sát rõ bọc phô tử rụm đọc cua đọc cao phát nơi rụp bà rõm chia lẹ khả nạ rư thá miền bà sát nơi phô tử rụm đại cao đừng phí cầm chia cướng bà khô lõi đọc hiệp nơi bà khô nhạc bà thá đám bây khơi chia lẹ khả nạ miền kê rì giá tiên mộc nơi bình yến nâng cư bộ côn ở chỗ đọc nông rũm chìa cạch miên kê rì giá trò trông nâng chạc khâu bình yên chìa phò miên phô trúc nâng cao đình tì cắm chìa hạt chật sao tạ bà sàn sao tạ bà sàn miền bà sát bà sát rõ bọc phụ tạ phụ tử rũm đại cua đọc ca phát nâng tắt tỉ rõm tỉ lẹ cả nạ rứt thá miền bà sát rõ bọc phụ tử rũm đại ca ơn phí cắm kìa cướng bà khô lõi đọc hiệp nơi bà khôn nơi bà thná đâm bây sát đập tỉ lẹ cả nạ miền kỳ giá tiền
mộc nơi sọt tạm nhiên nâng tu bộ cùl ở châu đọc nông xâm lệnh thiệt cạch miền ca cao trông nơi sọt tạm nhiên thiệt tuộc hóa miền phụ tử rụp để cần tùy cam cho hạt chân nâng chạc khẩu sọt tạm khiên nẹ khiên nẹ miền và sát tử rụp nên bật tan tiệt là bắp phụt đồ rụp để đọc cua đọc cá phát nâng khăn con thể rõm trên lẽ giả nạ thức tham nên bật tan đọc bắp phụt đồ rụp để càng phí cắm tiệt rương đọc cua áo đọc thiệp nơi bật cua nâng bật tan đọc bay khăn trên lẽ giả nạ miên kê rìa tiên mộc nơi mình yên nâng tu bộ khuôn ở châu đọc nông khăn tiệt cạch miên ca trô trống nơi khiên nợ mình yên tiệt tu phò miên phút rút đại càn tùy cắm chi hạt chân chi và hà bà sát mà đòn chi và hà đàn miên bà sát rút miên bà sát rõ bóc phút rút đó cua đó cà phá nơi rắc xà rõm chìa lẹ khả nạ rứt tha miến và xa đọc bọc phụ tử rũ đại khan phí căm chìa cường bà khu lõi đọc thiếp nơi bà khu lõi nơi bà xa đọc bây kết chính chủ chìa lẹ khả nạ miến cơ rìa tiên mộc nơi bình yên nâng tua bậc cổ ở ai nai châu đọc nông ru chìa cạch viên ca trò trống nơi chi và hà bình yên chìa tu phó miên phô tử rút để cần tùy cắm chìa hạt chật cai bà sát mà đòn miên bà sát đã bọc phô tử rút đọc cô đọc ca phá nâng phát tập bì rõm chìa lẹ khả nạ rất thả miền bà sát bà phụ tạ rốn đại ca ơn phí căm dưới cường phá đo lõi đo phiếp nơi bà khôn nơi bà sát đạm bày phá chìa lẹ cả nạ miền kê rì giá tiên mộc nơi bình yên nâng tu bà khôn ở châu đặc nông phá tập phí rõm chìa kênh miền kê rì giá sơ trống nơi cái và nhiên thì tu phó miền phụ tử về cần thì cam giải trình nâng pha trong mình chạy ông phí trong nơi ta bắt xa thì bắt xa không thì nâng tu chỉ tu rút mùi chỉ tu ở dạ tạm nạ mùi đây xảm ra tu tu nơi phẩm phó đăng ở rộm nâng vừa tình nhập đăng ở rộm nâng dạ tạm nạ nâng vì sai giờ rút buồn bạn đã rút phá rõm, sát tỉa rõm, quân thịa rõm, rắc xa rõm rút phá rõm, rõm cử rút biên kỳ rìa phá nâng chạc khâu cơ sát chế lẹ khả nạ biên phiếp chìa rõm nây chạc khâu bình yên chế tuột cạch rút biên kê rì giá phát nâng chạc khâu chế lẹ cả nạ miên thiếp chìa rõm rõ bác chạc khâu bình yên chế kênh chế tí coi cho nơi chạc khâu bình yên chế tù phòng miên phô tử rút buôn chế hạt chật sát tu tâm lệnh miên kê rì giá phát nâng sát tập phát sáng chế lẹ cả nạ miền phiếp chìa rõm nơi sát tạm và nhiên chìa tùa cạch chìa tí côi chó nơi sát tạm và nhiên chìa tùa phòng con thô khăn khăn miền kỳ rìa phát nâng thiên phật sáng tiền lẽ cả nạ miền phiếp chìa rõm
rõ bọc khiên tư bình nhân chế tù kệch. Miên chế tí cô chó nay khiên bình nhân chế tù phòl. Rắc xạ ru, rắc xào. Miên kỳ dạp phá nâng chư và hà bạc tát chế lạc.